A ver qué lata tiene. No manches, quería acabar el video con este video. ¡Ah, esto sí me hace chillar! ¿Qué te sucede, papá? Déjame abrazarte, ¿Qué Trunks. es esto? Me da mucha No pena. manches, ahí viene lo bueno, papu. Vamos a chillar. No manches, güey. Y es que es una escena en la que Vegeta va a valer burger, papu, y se despide de Trunks. Nada más le dice que lo deje abrazarlo, pero no le dice nada, güey. Como buen macho alfa. No manches. Directo al corazón. ¿Por qué, Roberto? ¿Por qué, güey? Este sí lo había visto. Por aquí está mi comentario, por aquí lo van a ver.